Tere! Tänase Autonet.ee proovisõidu sissejuhatuseks oleme tulnud industriaalmaastikule, kus müttab kogu rasketehnika koorekiht. Sest ka meie tänase testiauto DNA on pärit rasketehnika juurest ja see on Isuzu uus kastiauto T-Max. Isuzu on tegelikult väga pika ajalooga firma, see loodi aastal 1916 ja seega on üks Jaapani vanimatest autofirmadest. Esimene kastiauto ehitati seal 60-ndate alguses. Me mäletame, et on tänaval liikunud ka Isuzu sõiduautosid. Viimastel aastatel on neid üsna harva näha olnud, sest aastal 2002 otsustati, et keskendutakse sellele, milles ollakse head ja kogu see sõiduauto tootmine klapiti kokku ja jätkati ainult tarbesõidukitega. Uus T-Max on üks väiksemaid Isuzu mudeleid, mida üldse toodetakse. Välimusest rääkides ei saa muidugi mainimata jätta, et uus T-Max on vanast palju ümaram, aga seest ka ilusam, voolujoonelisem ja ahvatlevam. Kahtlemata on tegu üsna pilkupüüdva sõidukiga, mille välimust ei peaks häbenema ei maamees ega linnamees. Kabiine on T-Maxil kaks, pooleteise kohaline ja kahekohaline. Esimene neist kannab nimetust Space Cab ja sinna tegelikult peaks mahtuma sisse neli inimest, aga no, nibin-nabin, aga mugav neil seal ei ole. Küll aga on selle keretüübi iseärasus see, et tagumised uksed avanevad vastu sõidusuunda, ehk siis kui mõlemad uksed teha lahti, siis kabiini sissepääs on ääretult mugav ja ruumi on palju ja sinna saab hästi suuri asju tegelikult sisse panna. Täissuuruses double cabil, nagu on meie tänane auto, on neli ust, mis avanevad traditsiooniliselt. Küll aga on inimestel siin taga ikka oluliselt mugavam sõita. Kahtlemata on kastiauto olulisim osa kast. See on eelmise põlvkonna T-Maxist siin suurem, kuid euroalus ikkagi peale ei mahu. Küll aga auto enda kandevõime on üle tonni ja piduritega haagise mass võib olla suisa 3 tonni. Liikumiseks vajalik energia tuleb siin ühisanum sissepritsega 2,5 liitrisest turbodiislist, mille võimsus on 163 hobujõudu. Käigukastidest on saadaval 6 manuaal ja 5 automaat. Tuleb tunnistada, et sõit asfaldil ei ole T-Maxiga just kõige parem. Auto on uju ja just kui vajaks seda tonni kasti. Kruusal on asi juba oluliselt parem. Me saime veeta terve testipäeva ka päris raskel maastikul, kasutades aeglustit. Ja seal oli sai auto päris arvustatavalt hästi hakkama. Ei ole midagi öelda. Läbis liiva, muda ja soppa täitsa isukalt. Just sellisel künklikul teel näitas auto ennast väga hästi, sest vedrud on pikad. Raptad on suured, toimivad ka vedrustuse osana ja sõit oli üllatavalt suju. Salongi peamiseks viimistusmaterjaliks on küll kõva plastik, kuid kogu see vormistus on siukene nägus. Nupud on kõik grupeeritud loogiliselt, nii et isegi täiesti võõras inimene, kes istub T-Maxi, saab sellega kohe esimesel korral sõidetud. Kuigi tõsi, mugavusvarustust nagu eriti palju ei ole, on siiski kõik peamine olemas alates istmesoojendusest lõpetades püsikiirushoidikuga, seega ei mingit probleemi. Vaatame üle siis ka T-Maxi hinnakirja. Hinnad algavad 24.990 eurost, ehk siis 25.000 eurost ja lõpevad 32.600 euroga. Nii siis selline on Isuzu uus T-Max. Mahukas, võimekas, ilus. Meie kohtume teiega järgmises saates. Seniks nägemisega.